Se nos pide que determinemos la derivada de cada función dada. Primero, tenemos f de x igual cosecante x por cotangente x. Siempre que tengamos un producto de funciones trigonométricas, debemos comprobar para ver si se simplifica. En este caso, no lo hará. La cosecante x es igual a 1 dividido por seno x, y la cotangente x es igual a coseno x dividido por seno x. Así que adelante, déjelo en esta forma. Y porque tenemos un producto de dos funciones de x, tendremos que aplicar la regla de diferenciación del producto para encontrar f' de x. Y por lo tanto, f' de x es igual al primera función de cosecante x veces la derivada de la segunda función, que es la derivada de cotangente x con respecto a x. Luego tenemos más la segunda función de cotangente x veces la derivada de la primera función, que es una derivada de cosecante x con respecto a x. Y ahora tenemos que encontrar el derivada de la cotangente x y la derivada de la cosecante x. f' de x es igual a la cosecante x veces la derivada de la cotangente x, que es igual a negativo cosecante cuadrado x. Y luego tenemos la cotangente más x veces la derivada de la cosecante x, que es igual a negativa cosecante x, cotangente x. Y ahora simplifiquemos, f' de x es igual a cosecante negativa al cubo x. Y luego tenemos la cosecante negativa x por la cotangente al cuadrado x. Vamos a escribirlo como cosecante menos x veces la cotangente al cuadrado x. Y si quisiéramos, podríamos tener en cuenta esto porque tenemos un factor de cosecante x. Vamos a mostrar también esa forma. Sigamos adelante y factoricemos fuera cosecante negativa x, lo que nos da cosecante negativa x veces la cantidad cosecante al cuadrado x. Y porque estamos factorizando salida cosecante negativa x, tenemos cotangente más x al cuadrado. Ahora, encontremos g', dado que g de x es igual a negativo 3 cosecantes x tangentes x. G' de x es igual a la primera función de 3 secantes x veces la derivada de la segunda función, que es una derivada de tangente x con respecto a x, más la segunda función de tangente x veces la derivada de la primera función, que es una derivada de 3 secante x con respecto a x. Esto nos da g' de x es igual a 3 secantes x veces la derivada de la tangente x es igual a la secante cuadrada x. Luego tenemos más tangente x por la derivada de 3 secantes x, que es igual a 3 secante x, tangente x. Simplificando, tenemos g' de x es igual a 3 secantes al cubo x. Y luego tenemos más 3 secante x, tangente x cuadrada. Tangent squared x. Y de nuevo, sigamos adelante y factoricemos esto, factoricemos el mayor factor común de 3 secantes x. Esto nos da g' de x igual a 3 secantes x veces la cantidad secante al cuadrado x. Más tangente x al cuadrado. Espero que te haya resultado útil.